temewe na
akekho njengawe. Ube nami Nkosi lezi ndaba from 2008 uze kube ngoku usevulo Yehova wamanhamu lezi ndaba nasebusuku Baba unikudumo nembeko ikufanele. After some years, oh Lord, I'm back to this land. Unkulunkulu wabona amandla thatha udumo-ke ebusuku namhlanje kulezi ntaba zasefoniyeli, kulezi ntaba zasentaba-ethemba. Mawudunyiswe-ke namhlanje kulo busuku, mawudunyiswe nakulo busuku, mawuphakanyiswe-ke wena ungeyonkomo yangithomba ukhonyelwa. Unkulunkulu wami Thixo wabona amandla onke, philisa ngasi isandla sakho, sindisa ngasi isandla sakho, nyothula ukhashule wakhe ngasi isandla sakho, egameni likaJesu waseNazaretha. Thank you Father. Sisehlake mina ngiphakama wena ebusuku.